Ripengrang, na·simang Barijong Dadenggreniko nikama nikkujaengenma? Da·alde anga Dadenggre Barijongona re·na gita am·enga. Aro na·simang sakantinaba ia angni Barijongoni re·angani aro Barijong baita an·senga, iko na·simangna da·alo anga mesokatna gita sienga. Hai an·ching da·o joljol Barijong nina i·namo. Anga nokoni Dadengchina re·chakatengaha. Da·o pringni 7:30 baji ong·aha. Ripengrang, da·o anga Rongram Bajar ong·a, aro da·o Rongram Bajaroni Dadengona re·chakatengaha. Dadenggre sokengaha. Ian Dadenggre subdivision ong·a, aro ia subdivision-oni an·ching Barijongonade jakrako re·angna gita nanggen. Ia ramaoni ia jakrako re·angna gita nanggen. Da·o ian Barijongona re·angenga joljol. Barijong sokbaengaha. Ian bang·jaenga sokna gita. Ian da·o ang baksa gario re·giparang. Janggilchi cha·anirangba donga. Niatna gita man·gen. Ia Barijong sokna skang dake silgipa biaprangko jakrachi nikbagen. Nimin re·baengon ia biaprangko nimina re·bana gita man·gen. An·sengbea. Da bang·gija somoi chinga Barijong sokbaenok. Chinga da·o Barijong sokaha. Da ia bosturang ra·angpatengaha. Chinga ino cha·aniko dakgen. Ian Barijong ong·engaha. Ia tango nambate anga chiringona ong·kate ka·atgen. Chinga da·o Barijongo ong·enga. Ia neng·taka gita mi bijakrangko song·engaha. Iano wak tomato song·enga aro iara do·o alu. Indake ian je chibimako na·simang da·o nikatengachim. Ia nikatenggipa chibiman Ringgi chibima ong·a. Indakemna ian Barijongni an·senganiko na·song nikatna gita man·gen. Ia niatmo, dakpile an·senga ia biaprang. Ian dingtangmancha Barijong ine agana ia biapko. An·ching niatna gita man·gen. Bilongen an·seng chong·mota. Aro na·simangba, anga dingtangmancha inona re·bana gita video-rangko tariata. Na·simang ianona re·bae ia biapni an·senganiko nina gita man·gen.